Avannaani meeqqat atuarliortut pillugit nalunaarusiaq MIO-mut saqqummiunneqareersorlu Qaasuitsup Kommuniani isumaginninnermut pisortap isornartorsiorpaa. MIO-llu isummani aalajangiusimavaa. Meeqqat illersuisuata pisussaaffigivaa meeqqanut ernumanartut tamatigut naapikkunigit oqallissaarutigalugit immaqaluunniit qaqittassagaat. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaasuitsup Kommunianiit Siumup gruppianiit Jess Svane aamma pulaartigaarput tamassa. Qaasuitsup Kommuniata meeqqat illersuisuanut piumasaraa ersarinnerusunik tigussaasunillu nalunaarusiussasoq. Ilaatigullu kommunip ersarissarpaa meeqqat 1300 oqaloqatigineqarsimappata meeqqat ilaat oqalussinnaalersimanngitsut suli. Meeqqallu atugarisaat naammaginanngippata sumiiffiit piaartumik ikiorserneqartariaqartut ersarissumik taaneqarsimanissaat kommunip amigaatigaa. Avannaani meeqqat atuarliortut sumiginnagaasullu MIO-mit saqqummiunneqareersullu Qaasuitsup Kommuniata nammineq misissuinissartik siunnerfigilerpaa. Man magter det simpelthen ikke. Folketingimi oqallittoqalaavissorpoq. Qaasuitsup Kommuniani meeqqat atugarluutaat pillugit Folketingimi ippassaq oqallinneqarpoq. Meeqqallu oqaloqatigiinnissaat kisianni. Nalunaarusiamimi atugarluuterpassuit qanoq iliuuseqarfigineqartariaqalerput. Qaasuitsup Kommuniatali ersarissarneqartut ilisarisinnaannginnerarpai. Det mener vi ikke. Vi mener ikke, det er et generelt billede. Men vi anerkender Ilisarnanngilaq, selvfølgelig, vi har nogle nalinginnaasuunngilarlu. Nalunngilarpulli unammilligassaqarluta. Tamakkulu iliuuseqarfigaagut pimooruppagullu. Sumiiffiillu ajornartorsiorfigineqarnerpaat paaserusunneqarput. De bygder, hun har nævnt, der er nogle forhold alle steder, men vi vil meget gerne Nunaqarfiit tamarmik ajornartorsiuteqartut takusinnaavarput. Ersarissumilli paaserusupparput sorleq erloqinartorsiornerunersoq. Sumiuna aallartinniartugut. Suliakkiinissarli siunertaasimanngitsoq meeqqat illersuisuata erseqqissarpaa. Siunertarinikuunngilarput nakkutilliiartussalluta immaqaluunniit immikkut misissuiartussalluta. Taamaattoq angalanermi paasisat saaffiginnissutillu 61-it aallaavigalugit. Lovgrundlagitsinni generalliinermi ernumassutimik apuusseqqusaavik. Meeqqat atugarisaat ernumanartut pillugit inatsit malillugu MIO qisuariaateqarpoq. Inuit ataasiakkaarlutik iserfigisinnaavaatigut kinaassusertik illersorlugu oqaaseqarsinnaallutik arlaatigut siunnersortariaqarunik. Tassanilu 61-inik saaffigitippugut, taakkulu annertunerpaamik aallaavigalugu qisuariarnikuuvugut. Ernumanerinnarli pinnagu aamma erseqqissaanissaq ujartorneqarpoq. Kommunilu aallaqqaataaniit misissuisariaqarnissani aarleqqutigaa. Jo, men det er jo så det, vi må gøre, men det kommer jo bare til at tage tid. Nammineq misissuisariaqassaagut, piffissartornissaqarli. Iluarnerusimassagaluarpoq meeqqat illersuisuata aallaqqaataaniilli oqaatigisinnaasuuppagu sumi nunaqarfimmi pissutsit erloqinarnerunersut. Suliassanilli tikkuussinissaq. Meeqqat illersuisuata suliassarinngikkaa Aviaajap erseqqissarpaa. Meeqqat illersuisuata pisussaaffigivaa meeqqanut ernumanartut tamatigut naapikkunigit oqallissaarutigalugit immaqaluunniit qaqittassagaat. Tassa uani taamaaliorsimavugut. Jess Svane, tassa Qaasuitsup Kommuniani isumaginninnermi pisortap MIO-p isornartorsiorpaa. Taamaattoq ilissi isornartorsiuinera sooruna akuersaanngilisiuk? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq ullaaq Raatio Aviisi tusaratsigu assorujussuaq tujorminartutut tigunikuugatsigu taamatut nalunaaruteqarneq. Pissutigalugu meeqqat imaluunniit MIO-minngaanniit aamma Qaasuitsup Kommuniani MIO-meersoq tusarusunnikuugatsigu aammalu saqqummiivinnikuummatigut aammalu saqqummiussaq aallaavigalugit borgmesterip siuttoralugu suleqatiginissaa isumaqatigiilluta siunniunnikuugatsigu. Tassa imaappoq isornartorsiuineq akuerinikuuarput aamma tusaatissatut tigunikuuarput aammalu uagut suliareerikkagut kommunip iluani ullumikkut soorunami nalilersussallutik assigiinngitsutigut taanna aamma siunniunnikuugatsigu taamaammat borgmesterput siuttuliullugu MIO isumaqatigalugu avammut nalunaaruteqarnikuunerat aallaavigalugu taamatut sakkortuumik qisuariarfigivarput una nalunaarut. Tassa isumaginninnermi pisortap ilaatigut oqaatigaa sumiiffinni ajornartorsiutit MIO-p ersarissassagai. Tamanna pissusissamisoorpa? Tassa MIO pisussaaffeqarpoq meeqqat illersussallugit. Taanna Qaasuitsup Kommuniani politikeritut tiguarput aamma paasilluarlutigu. Uagut Qaasuitsup Kommuniani annertoorujussuarnik assigiinngitsunik suliaqareerneq taanna isertuutissanngilarput, ilaqutariit illit pilersiortornikuuvugut, pitsaaliuinermut atorfilittat amerlisarnikuuvugut, angalasartoqatigiinnik pilersitsiortornikuuvugut, taamaalillutik inoqarfiit amerlanerpaat ilaat tikillugit ajornartorsiutit assigiinngitsut oqaloqatigiissutigalugit qanoq suliaqarfigisinnaanissaat angusinnaaniassagatsigu. Tamakkorpassuit ingerlapput. Kisianni tassa MIO-p nalunaarusiaa uagut ajattornagu politikeritut tusaatissatut tigullugu qanoq pingaarnersiuisinnaanerluta eqqartorusunnikuuarput, ilumut massakkut suliagut arlaatigut sangutilaassannginnerlutigit. Tassa paasinarpoq, Qaasuitsup Kommuniani isumaginninnermi pisortat isornartorsiuinerat ilissi ilalinngilarsi. Naggataatigut qanoq aaqqiissuteqarniarpisi? Tassa oqaatigivara borgmestererput MIO-llu una ningiua peqatigiillutik tusagassiuutitigut nalunaaruteqarnikuupput, politikkikkut ukua assigiinngitsut sammissuagut aamma suleqatigiissutigerusuppagut meerartagut inuusuttuarartagullu, soorunami aamma ilaqutariit kommunitta iluani pillugit. Jess Svane, qujanaq takkukkavit. Suiaaqatigiit katissinnaanissaasa piviusunngornissaa kiisami qanillivoq. Suiaaqatigiit oqaluffimmi katissinnaalernissaat Inatsisartuni 2010-mili amerlanerussuteqartut akuersissutigaat. Inatsilli taamatut ittoq Inatsisartuni aamma Folketingimi akuersissutigineqartussaammat inaarutaasumik akuersissutigineqarnissaa kinguartinneqaqattaarpoq. Inatsisissaq Inatsisartut upernaakkut akuersissutigaat Folketingip kingumut kinguartikkaa. Kiisami maannakkut Folketingi aqqutigalugu qanilliartorpoq. Arfininngorpat unnukkut illoqarfiliassagaanni, anissagaanni aningaasanik nassataqarnissaq iluaqutaassaaq. Grønlandsbankimi atortuni nalunaaquttap akunnerini sisamani matoqqatissavai. Tassami Grønlandsbankip atortuni tamakkerlugit nalunaaqutaq 22.00-imiit, tassa unnukkut 10-niit unnuakkut nalunaaqutaq 2-p tungaanut matoqqatissavai. Tassani akiliutit aningaasanik tigusarfiit, netbanki, mobilbanki aamma Swift attorneqassapput. Matusigallarnermut peqqutaasoq tassaavoq Grønlandsbankip atortuinik teknikkikkut aserfallatsaalisaaneq. Kujataani HHX-imi ilinniartoq Maniitsumeersoq 31-nik ukiulik Aksel Jensen tallimanngornerup arfininngornerullu akornanni kingullermik takuneqartoq suli ujaarineqarpoq. Politiillu iliuusissaaleqipput. Imerniartarfimmi qamani Arctic Cafémi Aksel Jensen tallimanngormat unnuap qeqqata missaani kingullermik takuneqarpoq. Paasivarput Arctic Cafémi isimavoq tassanngaanniillu unnuap qeqqata missaani anisimasoq kisimiilluni. Politiit qatserisartullu ullumi umiarsualivimmi immap naqqa misissuiffigigaluarpaat. Angerlariartornermini imaq sanaqquttussaavaa sissigaq. Taavalu politeeqarfiup sinaani ikaartarfik ikaartissaallugu. Tassa taamaammat taannartaa materusullugu ullut marluk misissuiffigivarput. Taama immamut nakkarsimassagaluarpat timaa qaqikkusullugu. Takunnissimasinnaasunik saaffiginnittoqarsimanngimmat politiit qanoq iliuusissaaleqipput. Ulluni arlalinngortuni radioavisikkoortikkaluartigit saaffiginnittoqanngilaq, taamaallaat tassa aninera taamatut kalerriitigineqarpoq, taava ullaaq aamma illoqarfiup qeqqani tamassi missaani unnuami angitaa aalakoortorujussuaq takuneqarsimavoq, kisianni taannaanersoq paasinngilarput. Ujaasineq qanoq ingerlariaqqissanersoq Kujataani politiit ualeq manna nalilersuipput. Tassa ualimut nalilersulaasoqarput qanoq ingerlariaqqissanerluta. Nassaanngivikkutta immami Arctic Caféminngaanniit angerlarsimaffiata tungaanut. Taanna qanittut ujaasiffigeriasanerlugu ulluinnarni aqqutaasorujussuugami saqqummiinnartumik isumassagunni nassaarineqarsimassagaluarami. Taava sumut ujarleriassanerluta taanna nalilersussaqarpoq. Aksel Jensen pillugu paasissutissiisinnaasut Qaqortumi politiinut saaffiginneqquneqarput uunga normamut 70 11 22, 70 11 22. Syriami pikititsisut Ruslandip ataatsimeeqatiginialerpai. Syriap præsidentia Bashar al-Assad Ruslandip manna tikillugu tapersersorpaa. Maannakkulli Syriami pikititsisunik ingasattaajartuunianngitsunik isumaqatigiinniarnissaminut piareersimalluni Rusland nalunaaruteqarpoq. Wienimi sapaatip akunnerani kingullermi eqqisseqatigiinnissamik ataatsimiinnerup kingorna tamanna pivoq. На данном этапе мы, я могу это констатировать, активизировали нашу работу. Illuatungiliuttunik peqateqarluta sulinitta nukittorsarnera uppernarsarsinnaavara. Sooq? Viennamimi ataatsimiikkatta tassani ataatsimoorussamik nalunaarut akuersissutigaarput. Syriamiut pikititsisut aamma russit nunanut allanut ministereqarfiata ataatsimeeqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqartoqareerneranik oqalunneq taamaattoq ilumuunnginnerarpaat. Aningaasanik akiliilluni pinerluttuliortoqarsimaneranik unnerluissoqarnerata kingorna Rumænia ikaarsaarnermi siuttoqalerpoq. Taanna tassaavoq ilinniartitaanermut ministeri premierministeriuallartussanngortoq. Rumæniap premierministeria Victor Ponta innuttaasuni sakkortuumik piumaffigineqarnermi kingorna ippassaq tunuarpoq. Tamanna pivoq imerniartarfiup ikuallannerata inuit 32 inuuneranik akeqartup kingorna. Tamanna akerliussutsimik annertuumik malitseqarpoq. Akerliunermik takutitsisut piumasaraat Naalakkersuisut tunuassasut isumaqaramik aningaasanik akiliilluni pinerluttuliorneq pissutigalugu imerniartarfik unioqqutitsigaluarluni isiginnaartitsinermi illup iluani qummoroortaatinik atuinissamut akuersissutinik pisariaqartunik peqarmat. Kroatiami sapaatiuppat qinersisoqassaaq. Aningaasaqarnikkut ajalusoornerit nunap 1991-imi namminersortunngoramili ajornerpaamik misigisaata kingorna tamanna pissaaq. Naalakkersuisut Socialdemokratiusut illuatungiliuttullu Konservativit akornanni qanimut ajugaaniuttoqarnissaa qinersinermi ilimagineqarpoq. Qaammatialuit matuma siorna illuatungiliuttut ajugaarujussuarnissaat ilimanarsigaluarpoq. Maannakkulli Naalakkersuisut siuarsimanerat qanilliartorpaat. Aningaasaqarneq iluarnerulersimavoq Naalakkersuisut nuannarineqartunik arlalinnik aalajangiisarsimallutik. Maannakkullu paasinarpoq qinersisartut tamanna iluarisimaaraat. Taavalu silarsuatsinnut. Inuit indianerillu pinnguaataanik uani sapaatip akunnerani pissartanngorniuttoqarpoq. Nuussuup Haalianiippoq, suleqaterput Sivert Olsen. Siiva, susoqarpa? Tassa massakkut maannakkut unamminerit ulluisa kingulliata aappaa ingerlanneqaleruttorpoq, tassalu triple jumperput maannakkut tassa pingasoriarluni pissaqattaarneq taanna teknikkiusorujussuaq immikkut nassuiaatissartalerujussuaq massakkut nassuiarsinnaanngikkallarpara. Tassa sapaatip akunnera siuliani arfininngormalli manna tikillugu inuit pinnguaataannik unammiuaarnerit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Arctic Sports Greenland siulittaasua Niels Benjaminsen, unamminerit assigiinngitsorpassuit ingerlappasi. Maannamut qanoq ingerlavisi? Tassa ingerlalluarput, taakkua tassa unamminerit assigiinngitsut 15-iupput, eqqillit pinnguaataat tallimat, taava inuit pinnguaataat qulit ingerlapput maannakkumut. Imatut sapaatiummat kinguaattuulaarpugut, tassani Hand Gamesimi imaattoq oqartarpugut asseq sorleq. Tassani sivitsortoorluta unammissutissaalu ataaseq aqagumut, aqaguani ataasinngornermi kinguartippoq, kisianni taava malinnaalerpugut. Imatut unamminerit, unammiuaarnerit, Issittormiut unammiuaarnerit tusaamasaapput navianarsinnaasut timimut sungiusarluarsimanngikkaanni aqqunartoqanngilaq, imaluunniit qanoq? Tassa nukersornerujussuartaqarput, soorunami aamma teknik aamma apeqqutaasorujussuuvoq. Ajoquserlatsiartut marluupput, aappaa maannakkut ilaavoq aamma taliminik nukkisilaarluni, taava ataaseq qiterlerminnermini, fingerboardimi unamminermini qiterlermini uilu ataaseq kittorpaa, taanna ilimananngilaq unammeqataaqinnissaa, tassa sungiusarluarsimanissaq taavalu nukittuinissaq aamma tamakkua teknikkilu aamma soorunami taakku pisariaqartorujussuupput. Ukiut siuliani sanilliullugu sungiusarsimanerat maannakkut qanoq siuariaateqarsimanersoq arlaatigulluunniit takussutissartaqarpa? Ima nutaartaqaramik aamma amigaateqaratta Uummannarmiit taakku siorna kingullermik marsimi 2014 unammersuarnissagaluaq marsimi ingerlanneqarpoq. Taakku maqaasuarput kisianni maannakkut nutaartaqarpugut Nuummiut taakkuinnangaarput inuttaa allanngulaarlugu kisianni malunnarpoq assigiinngitsut inuit ataasiakkaat imaattussagaanni siuariartortut. Ingammik uku angut inersimasut taakku itsit tuullu imaat paarlakaajaatulaartarpoq qujanartumik inuit ataasiinnaq pavanni orujoornani. Tassa aqagu ulloq kingulleq unammiuaarnerit, unamminermi pissartanngorniunnerit, ullussaa susoqassava? Ja. Una taaqqalaarsinnaavara aamma, ippassaq imaat, orpissuartussagaluarluta sisamat taanna unitsiinnarparput imaat aputeqannginnermik taavalu unammiffissaq sermiinnaagami. Taavalu ullaap tungaa, snow snake, tassa qisuk, aputikkut sisoartillugu aamma taanna unitsiinnartariaqarparput imaat, aputikinnermik sermiinnermillu taavalu unnummut, ualimut airplanerput taanna, unnummut pisussaagaluarpoq. Taanna taassuminnga allanngortitsiarpugut. Taavalu aqagu ulloq kingulleq pissanganarnerusarpoq taanna imaat, one foot high kick. Taavalu puisiusaarneq. Una one foot high kick tassa taanna attorniagassaq imaat, qutsinnerpaasarami tassani, pissilluni niumut aappaanik pisseriarluni attorniariarlugu taava toqqilluni taassuminnga imaat, niumik attuariartumik tassa. Taava pissanganartorujussuusoq tassa aqagu Nuummiut arfineq-marlunninngaanniit ualikkut marlunnik aallartissuugut. Taanna one foot high kick sivisuulaassooq unnukkut aamma ilimanarpoq angutit inersimasut unnukkut aatsaat naammassissasut. Taava taassuma kingorna, puisiusaarneq angutit inersimasut taanna kisimi, unammissutigissavat. Ingerlalluarisi. Ja, qujanaq. Taavalu, ullumikkut, soorlu oqaatigisaa, timmisartuusaarput, airplaneqarput, tassungalu tunngatillugu ilanngutassiannguaq takoqqaalaartigu. Issittormiut pinnguaataanik timersorneq. Timersuutaavoq piffissami sivikitsuaqqami nukinnik sakkortuumik atuiffiusartoq. Soorlu pakassumminneq, qiterlimminneq, qumut pisseqattaarnerit ilaallu ilanngullugit. Ullumikkullu unammissutigineqartoq tassaavoq airplane, tassa timmisartuusaarneq. Qasujaanissaq taava nukittuujunissaq, taava sungiusarluarnissaq tassani pingaaruteqartorujussuuvoq teknikki ilinniarluarlugu. Taavalu timi tamaat nukkassarlugu. Qanoq unamminerit naatsorsuutinni inneruva? Tassa kingullermik maannakkut angusaqassaarneruvunga taava ingerlalluarpunga. Imaappa aappaagumut tassa upernaamut Arctic Winter Gameseqarnissaanut peqataanissamut aamma piareersimalluarpit? Tassa toqqagaassaguma piareersimalluarpunga. Toqqagaanissat soorunami kissaatiganerujutigaat? Suu, ilaa. Taama maannakkut unammisaqattaarnitsinni angusaqassaarluarlunga periarama taavalu maannakkumuugallaaq ima inersimasut unammineranni siuttuugallarlunga. Inersimasut kisimik unammisinneqanngillat, meeqqat inersimasutulli aamma unammisinneqarput. Ajorneq nuannerpoq. Unammissutikka aamma nuannerput. Qanoq pissarsiaqarpit? Qanoq angusaqarpit? Etsinngorlunga, toonngorlunga trenngorpunga. Sorlerni timersuutini sorliit nuannarinerpaajuvoq? Pakassummillu one foot. Tassani qanoq angusaqarpit? Pakassummimi angusaqanngitsoorpunga. Kisianni two footimi toonngorpunga. Taanna nuannaarutigisinnaavara. Aamma nuanniippoq, meeqqat aamma aallunneqarneri maani malunnarami. Tassalu ullumikkuminngaanniit, siunissamut naatsorsuuteriarutsigu Arctic Winter Gameseqarnissaa ullut 121-erluinnaq qaangiuppata aallartittussaammat. Tamatumunnga tatillugu Arnakkuluk J. Kleist apasulaassavarput. Arnakkuluk, ulluni makkunani kajumissutsiminnik ikiuuttussanik 1000-imik pissarsereeraluarlusi suli, pissarsiorpusi sooruna? Tassa imaappoq 1500 missaanniittut taakkua pisariaqartissagutsigu kisitsilernikuuarput, taamaattumik nuannaarutigisorujussuuarput, illit soorlu oqarnittut 1000 sinnerlugit nalunaareertut soqutiginnillutik suleqataarusullutik. Kisianni tassa suli soorunami pissarsiorpugut suleqataasussanik. Tassa maani Nuummiittariaqarput imaluunniit? Aap, tassa suleqataasussat marsimi qaammatit sisamat maanna qaangiuppata maaniittussaapput Arctic Winter Games nalaani suleqataasussat. Suniguna piumasaqaatitaqartoqartoq ikiuutissagaanni imaluunniit suleqataassagaanni? Tassa suleqataasinnaasut immaqaluunniit immaqa taanna eqqarsaatigivat kikkut suleqataasinnaappat qanorpiaq sulisinnaassappat. Imaappoq assigiinngitsorpassuit inuit pisariaqartippagut, inuusuttut, inuusuttuaqqat, angajulliunerusut, utoqqaanerusut. Assigiinngitsunik piginnaasaqartut, igaffimmi suleqataagunik soorlu timersuutini, soorlu Arctic Sportsini allanilu ikiutaarusuttut ingerlatsinermi paarserusuttut, tassami paarsinermi suleqataarusuttut taamatut isumagisussaagatsigu inuusuttuaqqat assigiinngitsorpassuit, assigiinngitsunik piginnaasaqartut pisariaqartippagut. Naggataata tungaatigut tassami assigiinngitsunik piginnaasallit pisariaqartippassi, kisianni aamma piginnaanngorsarnissaat sulissutigaarsi. Tassa taamaappoq, ilumoorluinnaqqissaarpoq, pikkorissaanerit assigiinngitsut ingerlappagut, maannakkoqqissaaq weekendimi soorlu uani siullermik ikiueqqaarnermut tunngasunut ingerlatsissaagut, aamma sapaatip akunneri aggertut taamaakkumaarpugut, taamaattumik kaammattuerusuppugut ikiueqqaarnermut tunngasunut akeqanngilluinnartumik ilikkagaqarusukkaanni suleqataarusullunili takannarsuaq nalunarniarisi. Iluatsitsilluarisi. Qujanarsuaq. Maanngaanniillu qujavugut. Nuussuup timersortarfiani suleqaterput Siiva qujaffigeriarlugu uagut aamma aallakaatitsinerput naggasernialissavarput. Nutaarsiassaatigut knr.gl-ikkut malinnaaffigisinnaavasi, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.